Bubagrani thansano teibo kwrak khainani nasikmung bai 12 Takarjola constituency o bo haino amchaini joto bisingni bororokno twi kaisa kotor lukuthum panda tini songchajago kha. Puila chengdrobo watwi wngwi borok phai manthaya wngphano paithak jora borok chaksacha khai phaimani kasai phaiokha mangpli. Abono twi nasinglaijak bubagrano YTF ni Central President Suraj Debbarma sai khna rwkha, Tiprasa lukurok thansa tongma bisingtwino dophani manthai mannai, aboni bagwino bubagrani thansano kwrak khe toniwi bwskango Tiprasa Accord rok implement wngkha hwnkhe chini dophani kaisa chasamung phainai. O nasimung twino samung khai tongo, tai dophano thansa chapnani bagwi tabukbo mwthang narwkna bagwino omo hai lukuthum panda belai nangmani hwnwi sai khna rwkha Kok Tripurano. Jotono hambai chini joto media takhukno. Actually, tini 12 Takarjola Assembly Constituency ni khobjak, omo kaisa mass gathering, mo chikonsa mass gathering. Chwng oro tini joto bisini je Takarjola tongmani, especially chini yang Jompuijola, Takarjola tei koita portion Khumulwng side ni phai oro tini kaisa chikonsa mass gathering. Tang hindi abono chwng chini borokno chwng kok pirna muchungo je chini naharmung, je chini je chwng phai phaimani je ideology, Greater Tipraland tei permanent solution, one last fight je agi chwng sai phaimani, tabukbo chini a stand o tongwi bubagrani bisingtwi je bubagra chini tripartite agreement je kok, a stand o twi chwng tini kok sa. Tang hindi kwbangma borok sao je Tipra Motha Alliance government ni yagulo thangmani pore borok kunu kok saliya, borok jani jani demand pogwi thang hinwi samani. Abo chwng saya phano sababik saimano media ni bisingtwi sabo Greater Tipraland ni kok sai tong, sabo Roman script ni kok sai tong, sabo nijini manthaino sanwi tong, abo chwng chini bukhuk bai saya phano media ni bwskango salbrum nugwi tongo. Kintu jara jara chini Tiprasarokno confuse khaiwi thokogwi sai tongnai, phemlogwi tongnai, abo chwng saya phano bui sai mano. Chini naharmung Greater Tipraland, abo chwng abo jagano tongkho, tei bubagra jaga jaga thangwi pirwi tong hai se. Party eto kunu kotor ya, kintu chini dopha se kotor. Dophani bisingtwi se chwng Tiprasano je chini manthaino chwng bahai khe actually khe chwng rwnani, bahai khe chwng formalities bisingtwi chwng rwnani, abo bubagrani bisingtwi hai se. Abo sudu tini Takarjola amchaio simi ya, miya thangnai Lephunga hatio bo, Lephunga hai jagao bo haino miya nukhana bubagrani statement kok kaisa ekdom clear hai se. Chwng alliance thangmani karon tamo ba kaisa reason chini Tripartite agreement no twi chwng kok sao hai se. Tripartite agreement tumungno Government of India abono twi positive ya hwnkha hwnkha khe chwng tabukbo ready tongo hai se, tei bwswk bar sanai ba. Chwng tabukbo ready tongo, government ni ongkhorwi phainani bagwi chwng tabukbo ready tongo. We are not happy with the post of ministership. Bongno khusi khainani bagwi, bongno tongthoknani bagwi chwng aro tongya hai se, amai jagao. Abo chwng tabuk o chwng tini waisa simi saya, sal brum brum sai tong hai se. Tophano chini borokno, chini lukurokno, chini public rokno chwng obono ma sao je chini tripartite agreement manani bagwi thansa belai no nango, thansa belai no nango hai se. Thansa kwrwi khe mungsa kwrwi. Amo chwng thansa belai no nango. Thansa ni bisingtwi chwng kwplai wngnai hai se. Bubagra chwngno kaisa ni message rwo, thansa ni phan bai bwskango chwng kwplai wngnai hinwi. Hambai.